Den otro informe, despues di sinti un preocupacion den comunidad y a haya diferente peticion, por lo menos un parlamentario a dicidi di tuma accion den limita humamento den establecimento publico. Januari e aña aki e parlamentario Sneek a entrega un iniciativa Tabakbeperking. Den esaki ta papia di hisa edad pa cu compra di alcohol y tabaco na 18 aña y prohibicion di uso di tabaco den areanan publico. E cambio nei meramente of en todo caso entrega leynan di iniciativa meramente cu e peticion di comunidad riba e problematica aki. Dus tin hendenan tanto na trahando cu nan mester a kita fe trabou p'e hecho cu den e environment cu nan ta traha tin hende ta usa sigaria y dokter a bisa nan bo tin cu escoge Sea bo trabou of bo bida, dus nan a escohe pa nan bida. Anto mi ta kere no ta placentero tampoco den e hecho ey cu bo tin un famia, bo tin bo gastonan, anto pa via di un di dos persona abo ta esun cu ta bira perhudica door di esaki. Y tambe nos mester bisa pa loke ta esun di hisamento di edad di dieseis pa diesocho aña, tambe ta un peticion cu nos haya hopi bes di hopi instancianan cu nos ta reuni cu nan den Staten, Y hopi hende a pidi pa hisa e edat aki y nos ta cumpliendo simplemente cu deseonan di comunidad. Por lo general e reaccion di nos comunidad pa cu e ley aki ta uno positivo. Pero tin negoshinan cu ta mira esaki cu un wowo skerpi ya cu segun nan e lo tin su efecto financiero pa nan y consecuencianan economico serio pa nos pais. Ta un hecho cu humamento secundario tin mesun consecuencianan cu salud, Pa ku bo salud, ku esunnan ku ta sende un sigaria mes. I segun e parlamentario, esaki ta netamente e enfoke pa ku e lei aki. Mi ta kere e mester keda un opshon pa e hende por haya un environment limpi. Mi mester bisa ku si nos mira paisnan manera Hulanda i na Merka mes tin sierto estadonan ta kuminsá diskutí kaba di bai asta un tiki mas leu di den bo outo si bo tin Infantenan, si bo tin muchanan chikito den auto, bon tin mag di huma. Dus tin hende di un sierto sentido ta sinti por ta ta un inbreuk riba nan privacidad, pero ami ta mira mas cu e otro tambe merece di tin su su privacidad. Enton mi ta kere esey ta e liña. Bo privacidad ta caba na e momento cu abo ta drentando den esun dje otro.